Awe mi a risibí invitashon pa mi ta akinan na e promé anochi bo bisa di e konferensia ku ta wòrdu organisá pa iglesianan kristian kon nos por stimulá nos hóbennan, nos muchanan, pa atraves di músika i arte por alabá Señor ku huntu. Mi tabata na Kòrsou henter dia, sinembargo mi tabata hopi kontentu ku mi por a make it na tempu i por a dirigí mi mes i den mi diskurso mi a trese padilanti e importansia ku mi ta haya di Dios den bida di nos tur. I bará bo por bisa bo tin ku separá estado i religion, pero ora ku gobernantenan ta personanan, hendenan di karni i wesu, bo sa ku sin Dios nan ta nada. I p'esei bo por bisa bèrdat konstitushonalmente bo tin ku separá e dosnan ei di religion ku gobernashon, pero den e ser humano ku mester di Dios i den un gobernante semper lo bo haya Dios. Pero tambe bo purba inspirá e hóbennan, splika nan kon importante ta ora ku bo ta, por ehèmpel, kanta den un iglesia. Mi mes ta miembro di un koro i mi sa ku e no ta djis kanta, e ta un manera pa abo mes alabá Señor, pero tambe pa atrabes di bo kanto otronan por alabá Señor. Ta spera ku nan seminario, nan konferensia bai ta hopi eksitoso, pasobra nos mester nos hóbennan mas i mas envolví den aktividatnan asina.